Gentis, N ta pidi nhos tudu pa konpartilha es live i tanben pa subi vulume di pa subi vulume di bu tilifoni. Eurico Monteiro, subi vulume di bu tilifoni. N sabe ki bu sta ben odja-m. Eurico Monteiro, subi vulume di bu tilifoni. Tudu algen nes pájina di Voz di Povu ben odja kuzê ki Francisco Carvalho faze Eurico Monteiro. Francisco Carvalho pôs tudu lelele, kabésa oku, fóra di lugar. Tudu mundu pa konpartilha nu en odja kel é prizidenti di PCD, Partidu i sen ka sa lembra dimokrátiku i kumunismu dimokrátiku el se partidu é kumunismu oh mi nka sabe nen nomi di se partidu propi maior frakasu di pulítiku di Kabu Verdi gentis N sa ta ben aprizenta nhos es sinhor li ki é ministru el ki sa ta ben papia i el ki papia Ali prova li klaru. Eurico Monteiro, N sa fla-u 4 kuza, subi vulumu bu tilifoni. Eurico Monteiro, subi vulumu di bu tilifoni. Purki Francisco Carvalho distrui menti di nhos pulítiku di mpd. Francisco tene pulítikus di mpd tudu fora kabesa. Por kauza di povu kre Francisco Por kauza di povu sa kridita na Francisco Por kauza di povu ka kre es guvernu koruptu Eurico Monteiro subi vulumu di bu tilifoni Eurico Monteiro subi vulumu di bu tilifoni Es vídiu li é pa un ministru mentirozu N tene prova di si Ok. Nu bai di sini. Gentis, un ministru ki ta ngana jovens di Kabu Verdi, futura jerason. Ora ki abo bu ta ingana jovens, bu sa ta ngana flor da revoluson. As crianças são as flores da revolução, a razão da nossa luta. Eurico Monteiro subi volume di bu tilifone. Gentis, nhos prepara i N ta poi es vídeo li, nhos obi, N ta poi es vídeo li primeiro, N ta poi es vídeo li primeiro, dja nhos obi, nhos para. Nhos para di djenti. N ta poi es vídiu li primeru, nhos ta pode odja. N ta ben lé livru di Eurico Monteiro Dico, ki éra ministru na 90. Dispôs, no mesmu 90, e faze PCD, ki é Partidu ki N ka se, N ka sabe kuzê, Dimokrátiku, i dispôs, gósi li, el éra inbaixador di Kabu Verdi na Purtugal, na undi ki bendedu un propriedadi di Stadu di Kabu Verdi, i dispôs se mudjer, Manuela Brito, ki é Gosi lider parlamentar, lider di i, i parlamentar di Kambra Munisipal, parlament, di parlament, parlamentar nau, sin, di Asenbleia Munisipal di Kapital di Praia, ki Francisco tene-s tudu baradjadu. Tudu mundu pa konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha. Gentis, N ta pidi pa nhos tudu konpartilha. Xa-m ben konpartilha ka pa N kumesa live. Ok? Xa-m ben konpartilha ka pa N kumesa live. Pa N kumesa live, gentis. Nhos spera N konpartilha live. Nhos spera N konpartilha live, gentis, pa N pode ben ben traze es informason li. Ok? Gentis, nhos spera-m li, purki dja es tenta blokia para li. N tra modi ki N ta akuza-l. Txan djobi manera nho spera li djentis djan kuzal djentis tudu mundu konpartilha txoma Diku Monte Diku gosi nka sa txomau Eurico Diku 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 subi vulumu di bu tilifoni Diku subi vulumu di bu tilifoni Diku subi vulumu di bu tilifoni Eurico Subi vulume di bu tilifoni. Euriku, Subi vulume di bu tilifoni. Diku, Subi vulume di bu tilifoni. Djentis tudu algen pa ben odja es live ki N sa ta faze pa konpartilha purki nu ka pode fika ku kes individu la frenti di país. Nhos spera ngon konpartilha bo inda nka konpartilha live pa tudu kabuverdianu konpartilha live pa tudu kabuverdianu konpartilha live tudu kabuverdianu konpartilha live pa tudu kabuverdianu konpartilha live Gentis nta pidi pa tudu kabuverdianu konpartilha live tudu kabuverdianu nhos para nta konpartilha al notu tilifoni é so so na truki li sinima gentis Graças a Deus ki na América bu tem condições di faze tudo. Gentes tudo mundo pa compartilha. Tudo mundo pa compartilha es live li. Tudo alguém pa compartilha es live li. Tudo mundo, tudo mundo compartilha. Txoma Dico. Pa txoma Dico. Pa txoma Diku. Pa txoma Diku. Pa ben subi tilifoni. Pa tudu mundu konpartilha. N ben mostra nhos kenha ki nu tene ta manipula nos joven. Ok? Gentis, é pulítikus ki nu sta nel. Nhos obi? En primeru di tudu, Diku é pai di nha primu. Li é ka familiar. Li sa faladu di pulítika, ok? Di Kabu Verdi. Gentis, tudu mundu pa konpartilha, pa tudu mundu txoma tudu algen, pa tudu mundu txoma tudu algen, purki es vídiu li é muitu inpurtanti pa nos tudu kabuverdianu, purki Vós di Povu é bu kanal. Tudu mundu pa txoma di ku pa subi vulumi. Nhos skrevi nomi na gen nhos ten. N ben mostra nhos pa nu ten ki dizarma-s. Purki es guvernu li, es tra un enbaixador di frakasu, es ben pô-l ministru pa ngana povu. Ma é vergonhozu. Agora go, gentis, nhos manda pa tudu algen, pa sobra, manda pa tudu algen. Li, li é liberdadi di inprensa. Li é liberdadi pa tudu kriolu. Nu ten liberdadi di nu spresa. Di ku subi vulume di bu tilifoni. Eu ri ku subi vulume di bu tilifoni. Gentis, nhos para N kaba prenxe li pa nu pode bai pa tudu algen li ben intende purki nu ka sta li na brinkadera, nu ka sta li ta pirdi tenpu. Nu ka sta li ta pirdi tenpu, gentis, nu ka sta li na loukura. Já manda-l pa sinhor primeiro ministro ki sta di se pájina. N ta manda-s pa es moku, es ba, pa es pode odja ki nos nu sta li a sériu. Gentis, primeiro di tudu, N ta dexa es notísia li ki nos nu ka sa disrespeta ningen. Li nu ka sa ta ben falta ningen, nu sa ta ben fala verdadi. Purki tudu elementus di mpd ta insulta-m, ta koba-m. Gentis, nhos konpartilha pamodi asuntu é a sériu. Nu tene un ministru ki kre manipula menti di nos joven. Nton, nos joven é futuru di nova jerason. Purki nova jerason ta sigi juventudi ki sta. I un jerason é 30 anu. Nton, é kel minis jovens ki é lider di nova jerason. Nton, es Eurico Monteiro. Sa djuntu ku Ulisses Correia Silva pa el tenta ingana povu i manipula povu ki duranti 10 anu nunka e txigaba na joven. Nunka Eurico Monteiro txigaba na joven koitadus. Nunka Eurico Monteiro fazeba enkontrus ku jovens karensiadus, famílias pobri. Di ku pa subi volume di tilifoni. Agora nem kumesa nos live. Gentis, live pode ser um pouco carregado, mas live real. É factos real. Primeiro N ta poi kel, kel, kel mensagem di Eurico Monteiro. Nhos odja rostus e expressão di kes jovens. Tudu jovens sta spantadu ku mintira di es governo. Agora, N ta avisa, antes N poi N ta fla jovens. Tudu joven ten direitu di odja es live. Kel algen ki nhos odja li ta papia na live ki é Diku, el é ka un omen sensatu pa sonhus di jovens di Kabu Verdi. É un omen ki kria un partidu fora di mpd, e fla mpd ta vive di ostentason di stadu da inprensa. El era kontra es guvernu li. El era kontra es partidu li. I ael gosi, komu el sta benefisia di es guvernu li, el bai pa enbaixador, gosi el ben pa ministru, se mudjer ben podu lider i di asenbleia di asenbleia munisipal di mpd, el ki é lider ki ta papia di bankada di mpd. Nhos é mo ki mpd ta funsiona. Antis N poi nhos el. Mpd pa disloka Diku di Purtugal di enbaixador pa Diku ben ser ministru na Kabu Verdi, e tive ki disloka mudjer di Diku pa el da-l lider parlamentar, nau, lider di asenbleia munisipal, ker dizer, gosi li e ten ki paga Manuela Brito i e ten ki paga Diku. I tudu dos é menbru di guvernu, tudu dos é parti di asenbleia, di asenbleia me, di partidu di mpd. Un partidu dizusperadu. Ki dia ku ta panha maridu enbaixador bu ta poi ministru, acho ki é ministru di familia, i ao mesmu tenpu bu ta panha se mudjer, Bu ta ben poi se mudjer lider di Asenbleia Munisipal di Praia? Nhos risponde-m, é ka xuxadera. Kabu Verdi é di família, Guvernu di Kabu Verdi é di família. Mi sa fla nhos purki, primeru di tudu, Diku é pai di nhas primu. Mai di di fidjus di Diku é prima irma di nha mai. I nos tudu nu kria no mesmu kaza na mai. Anos é família. Ma li ka sta en kiston di nha primu. Pa nha primu, N ka sta fla ses nomi, purki es é ka pulítiku, pa nhas primu ka ben toma-l personal. Purki nu sta ta fala na un nason di un guvernu kuruptu. Ago nen kumesa. Nu en odja, nhos obi. Nhos odja. Oji, ora ki nu ta fala di un mekaniku, di un eletricista, di un kanalizador, o nu sa ta fala di un kuzinhera, o nu sa fala. Kuzê ki Diku ta ntende di kanalizador, di un kuzinhera, di un letricista? Kuzê ki Diku ta ntende del? Nhos risponde-m. Kuzê ki Eurico Monteiro ta ntende del? El é un advogadu formadu. Kuzê ki el ta ntende del? El é kanalizador? Dja el ser kuzinheru? Dja el ser eletricista? Kuzê ki el ta ntende del pa el papia di spiritu di kela? Nu ata odja. Un enpregadu di méza ô algen ki ta faze. Di ku ser enpregadu di méza. El ta ntende kuzê ki é enpregadu di méza. Dja el tive ta trabadja na kel ária la. El é sabe kuzê ki é prubléma di un enpregadu di méza na Kabu Verdi. Bu sabe kantu ki un enpregadu di méza ta ganha? Bu sabe modi ki el ta tratadu na méza? Bu sabe injúria ki el ta pasa déntu di trabadju? Responde-m, gentis. Bu sabe ki el ka ten sindikatu? Bu sabe ki el ka ten suguru? Bu sabe ki el ka ten proteson? Bu sabe kantu é saláriu ki el ta resebe? Bu sabe abuzu ki el ta pasa na méza? Di ómi ta pega-l na kadera, di ómi ta insulta kes mulher, prinsipalmenti mudjeris. Ki ómi ta ta ataka-s. Bu sabe kel-li? Bu sabe es é mai di kantu fidju? Eurico Monteiro. Dexa di manipulason. Nu bai. Gestão tanbê di alojamentu turístiku hoteleiro. Gestão, Eurico kala boka. Mi N studa turismu ekolójiku, N studa jeston, N studa marketing, N studa hoteleria, N studa tudu kel ária la nu ta dadu dentu di formason ki é Instituto Superior Politécnico de Coimbra e Direção Geral de Desenvolvimento do Turismo. Kel-li nhu ka ta ntende nada dela. Nhu é advogadu, é sinplismenti. Eurico Monteiro di profison é advogadu. É ka ten outru konhisimentu ki é ka advogadu. Si é papian di lei, ki é papian di, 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 di BO, di koizas ki é relasionadu ku lei, tribunais, N ta fika kaladu, N ta obi-l. Ma a óra ki Eurico Monteiro ta ben fala-m di turismu, di otéis, di koizas, kuzê ki Dico ta ntende di otéis i di turismu? Responde-m. Nhos responde-m. Ker dizer, el sa ta ben faze un palestra ki el ka ten konhisimentu. Imajina, bu ta panha un algen ki ka ta faze operason, ten papel di un operason. Bu ta panha un algen ki ka ta, ki ka ta ntende di aviason, ki é ka pilotu, el ta ben nxina algen modi ki é pa labanta voo. Gentis, Eurico Monteiro, subi volumi di bu tilifoni pa bu obi-m ben i klaru, purki bo é un Algen ki sta la ta uzadu, bu sta ta uza es puder pa bu manipula konsiensia di joven. N ka sa disrespeta-u, N sa ta fala komu un vida pulitiku. Si la na tilivizon, na jornal, nhos kria koiza, nton nhos ten ki aseita liberdadi di spreson. N ka koba-u, N ka insulta-u, N ka entra na bu família, N ka entra na nada. N sa ta fala di kondisons riais. Nu nu obi mas nu nu ata obi. Di pesoas ki é fundamental, ki é inpurtanti, ki é disizivu. Pesoas ki é inpurtanti, fundamental, ki é disizivu. Abo, kantu algen ki móre pamodi ka ten barku, ka ten avion pa ivakuason, ki móre na fogu, ki móre na Brava, ki móre na Santu Anton, ki móre na Sal, ki móre na Bovista, ki móre na Mai, ki móre na São Nicolau, Eurico, ki móre na Tarrafal, ki móre na Somália, ki móre na Santa Cruz, pamodi ka ten ivakuason adekuadu Ten ilhas, entri ilhas e pior. Algen ta morre. Abo ta preokupa ku ki algen? Eurico Monteiro, N kre papia ku bo. Ala jovens ta kapri, ta kai, ta morre tudu dia. Ta morre 4, 5 jovens ki ta sai na Facebook. Kuze ki bu ta papia del? Abo ki preokupason ku ten ku joven? Si jovens sa ta da atake, AVC sa ta morre. Ki preokupason ku ten kel? Responde li, Númeru di dizenpregu na Kabu Verdi, jovens, mais di 90 pur sentu di jovens di Kabu Verdi ta vive na dizenpregu. Eurico, ki pal, ki, ki, kuzê ki bu ten di papia? Responde-m, Eurico Monteiro. Responde-m. Eurico Monteiro sa, sa la na un mentira di promesa di un governu ki ka ta sirvi. Nu kontinua. Pa nu ten enprezas, pa nu ten krisimentu. Jovens ta ten enpreza? Si nen imigranti ki ten dinheru ka ta ten enpreza, eu riku go ta fla joven ta ten enpreza? Txeu nhos responde li pa N pode ntende. Abo si nen mi ki ki N pode tene algun dinheru, algun nen se poku, un 500 kontu N tene. Pa N kumesa un enpreza pikinoti N ta konsigi. Ami N ten N ten nha green art, N ten nha business, N ten ami N ta trabadja legal, N ten tudu kuza, dukumentason tudu li na Merka, mi é legal. N ka ten ninhun prubléma ku ilegalidadi na nha negósiu. N ta paga tax, N ten tudu koza kurenti, ka ten truki. I dispôs, abo si nen ken ki ten dinheru di Merka, di Europa, ka ta ten empresa na Cabo Verde, agora bo bu sa ta fla kes jovens na Cabo Verde la ta ten empresa. Dja nhos responde-m. Dja nhos responde kel omi li pamodi kel omi li ta ta da-u dor di kabesa. Agora el sa ta papia na un joven ki é di familia pobri, ki mai ten 4, 5 fidju, di minis ki ka tene kondisons, ki ka tene trabadju, sa pensa go na minis pa ba ten empresa. Ki empresa? Só se empresa di prostituison. Só se pa mininas entra na prostituison. Sima nu sa ta oia na Kabu Verdi, maior enpreza na Kabu Verdi é enpreza di prostituta. Guvernu di MPD produzi prostituta. Prostituta na universidadi, prostituta na kulejiu, prostituta na liseu. Mininu di 14, 12, 13 anu grávida na ta studa. Mininu, mininu di 11 anu ku fidju. Abo sa preokupa na família. Ki família ki bu sa papia del? Di ki mundu? Nu ata bai, gentis. Nhos obi. I sobretudu pa nu ten enpregu i kada ves. Nhos odja la. Nhos é rostu di algen tudu tristi. Nhos para inda pa tras mas un kuzinha. Nhos odja. Oia rostu di kel minina la. Bu deklara pamodi e ka sa kridita nel. Nu ata oia mas otu. Pa nu ten krisimentu i so. Nhos oia li. Kel é rostu di mas un otu minina. Bu deklara pa minina sta tudu perdidu, sta tudu spantadu. Nhos odja. Nhos ba ta odja. Tudu pa nu ten enpregu. Kel mosu li sa ta kridita nel. Nhos responde-l la. Euriku, abo kel omi, gaju li sa sa kridita na bo? Euriku, responde-m, kantu en, live inda ka kumesa nau. I kada ves midjor enpregu i midjor rendimentu. Midjor enpregu, midjor rendimentu, sen agua, sen lus, sen barku, sen avion. Eurico, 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 bu sa ta trosa ku vida di algen, ka sin? Abo sa trosa ku futuru di joven. Abo joven ka tene agu, joven ka tene lus, joven ka tene transporti, joven ka tene trabadju, joven ka tene saúdi, joven ka tene evakuason, joven ka tene oportunidadi, joven sa so na álkua, joven sa so na droga, joven sa so na prostituison, joven sa so na paródia, joven sa na tudu perdidu, jovens tudu sa sai di país. Tudu joven sa ta faze di tudu pa ba pa sai di Kabu Verdi. Abo, kuze ki Eurico Monteiro papiaba? Inda N ka kumesa live no, nu ba ta É obi. inpurtanti valorizason di pesoas. Si bu ka valoriza pesoas, si bu ka valoriza enpre. Nhos fla-m si mpd valoriza pesoa. Gentis, nhos ser realista. N ka sa ta fla pa ningen sta ku mi. N kre pa bo bu responde-m. Mpd valoriza família? Gentis, nhos responde-m. Mpd valoriza bu família? Mpd, nen imigranti ki ten dinheru e ka valoriza konta más go kel go ki sta na Kabu Verdi ki sta na pobreza. Mpd valoriza família? Nhos responde-m. Non, nhos responde-m. Nhos fla-m, jovens di mai Kantu pursentu ki ta trabadja? Joven di Brava, kantu pursentu ta trabadja? Óki N ta fla joven, purki joven ta trabadja pa família. Joven si ba trabadja e ganha, e na se kaza ki ta pui dinheru, e ta mora djuntu ku kaza di se mai ku se pai, ma joven ka pudi konstrui kaza. Djentis, nen algen grandi ka pudi konstrui kaza ki fari un mininu di 18, 19, 20 anu. Nu ata bai. Si bu ka valoriza rendimentu, tudu pa. Ago mo ku ta valoriza rendimentu se bo ka ten rendimentu? Eurico. Dja nha risponde ni, ami nka si Eurico sa ta pensa nka si na ki mundu. Diku, Diku, bo ka sta bon di kabesa Diku. Diku, algu sta mariadu. Abo joven sen rendimentu go ta valoriza rendimentu? Abo ki dia un algen sen rendimentu ta valoriza rendimentu? Bu sta na brinka. Só se di prostituison. Ke ta ba deta ku omi, pa omi dal dinheru pa el faze rendimentu ki se pa baxu. Pa é kel é un tristeza. É triste obi-u ta papia kel bu barbaridadi. Problema na sosiedadi ta fika mutu mas konplikadu. E. Ora ki nu ten un algen. Nu obi, abo sosiedadi ka sta konplikadu? Abo sosiedadi kabuverdiana, na, gentis, kes algen di mpd li mi nka se na ki mundu ki es sta. Ago sosiedadi kabuverdiana ka sta konplikadu? Abo sosiedadi kabuverdiana sta tudu distruidu, omi. Dixa brinkadera. Nu obi. Ku bon enpregu, kualifikadu. Bon enpregu, nhos obi. Kualifikadu. Ago, ki joven ki ten bon enpregu kualifikadu? Só si é bu fidju, só si é fidju di Ulisses, só si é fidju di Carlos Veiga, só si é fidju di algen ki sta na pulítika, fidju di algen ki tene kondisons. Abo, ki koitadu ki tene trabadju, omi? Bon trabadju, ben remuneradu? Na, modi? Diku, diku, para. Ora ki ten rendimentu, txeu prublémas di sel ta ser rezovidu. Sim, ma abo keli tudu mundu sabi, Diku. Eurico Monteiro dexa di dodisi. Keli tudu mundu sabi. Tudu algen ku bon trabadju, ok, prontu. Kuandu nu ten jovens ta ganha 70 kontu, 80 kontu, 100 kontu, 150 kontu, ku karu na porta, ku suguru, ku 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 sindikatu, ke union, ku ku pasaporti diplomata, ku tudu koi, tudu es kondisons, es sosiedadi ta vivi midjor. Kuandu nu ten agua kenti, agua friu, kanalizadu na tudu kaza, nu ten un sosiedadi midjor. Kuandu nu ten un ospital na undi ki ten karinhu di roda otomátiku, na undi ki bu ta fazedu operason na Mai, na Fogu, na Brava, na Sal, na Bovista, na Son Niklau, na Santu Anton, Kabu Verdi saúdi ta midjora. Kuandu nu ten 5, 11 Boeing dentu di Kabu Verdi ta vua pa Holanda, pa Fransa, pa Inglaterra, pa Portugal, pa Merka, pa Fortaleza, pa Guiné, pa tudu kes país li, nu ta vive midjor. Kuandu nu ten barku ta bai ta ben, Maio Praia, 25 minutu di diferensa entri un barku ta bai un barku ta ben. Konstantimenti nu ta odja un Kabu Verdi más dizenvolvidu. Kuandu nu ta odja un mai ki ka ta trabadja, ki ten 2 fidju, 3 fidja, ta dadu 30, 40 kontu pa el pode sustenta se família, nu ta pode odja ki família ta vive midjor. Kuandu un jóven ka ten dinheru, ki krê faze se, se kaza, banku ta finansia-l kaza. Isu nu ta pode odja. Abo, abo é kel-li ku sta nel. Abo, ke, abo kel-li é xuxadera. Djentis, abo kel-li é xuxadera. Ago ta faze, ago ta ben faze un palestra, bu ta ben papia es asnera li, men. Abo ken ki ka sabe kenha ki ta ganha 80, 50, 60 kontu ku se trabadju ka ta vive dretu? Ki país na mundu? Ningen si nu da trabadju pa tudu algen 100 kontu pa mes ninhun joven ka ta ben pa stranjeru, imigrason ta kaba. Abo sta na tras. Abo abo é si ki MPD sta dispos di 10 anu di mandatu. Gente, eu, eu rico, eu rico, eu, eu, eu digo, digo, di bo sta feio. Abo é homem grande, abo é pai de nhas primo. Abo é um homem que está na terceira idade. Pa ainda nhu sa ta continua nes o mesma mentira de governo de MPD. Homens grande Gente, ti mi N ta konsidera mi omi grandi, imajina un omi di kel-la ki pode ser nha pai, inda sa ta promete dispôs di 10 anu. Ami N ka se kuzê, bo kel-li nen na 50 anu Kabu Verdi ka ta konsigi-l di manera ku sa papia la. Ben remuneradu, kualifikason di kel-li, di kel otu. Bo, na ki mundu ki bu sta? Bo nu ka kre pa bu papia, nu kre pa nu pa bu papia di 2016 a 2025. Kel-la ki nu kre. Anu nu ka kre pa papia di futuru. Odja li, Eurico Monteiro sa trosa ku povu di Kabu Verdi. Algen é ka idiota, Eurico. Abo nu kre pa papia di 16 pa oji. Kuzê ki nhos faze? Agora ele sa ta papia di oji pa futuru. Abo go bu ka papia, bu ka provanu nada ki nhos fase. Nu kontinua, gentis, nu kontinua. Ma é oji tanbe Obi. ki nu kre ki na sistema di formason profisional ka seja so algen ten formason, ma É. ke tene un formason. E fla é oji, ma e ka kre pa so oji. Ami N kre pa bu fla lan di novu anu. El é kre papia di. Eurico sa ta pensa un Kabu Verdi di kel momentu ki el sa ta papia, el é pa futuru. Kela bu ta dexa Francisco Carvalho papia. Pamodi é Francisco Carvalho ki debe papia na futuru. Abo ka ten ki papia na futuru, abo ten ki papia kontinuason di pasadu. Kual é kontinuason di pasadu di nho? Kaba ku un koisa, kantu mes ki Eurico dja ten na prisi, na, na, na ministru di, di família? Kantu te, nhos fla-m, Eurico Monteiro foi na kantu se mudjer ben ser kabesa di lista di Abraão Vicente. Vamos tomar praia custe que custar, que é Manuela. Manuela Brito, que é mudjer di Dico. Mudjer di Dico txoma Manuela Brito. El era kabesa di lista di korpu lixu. Pa es pode ben di Purtugal, e tive ki dadu mudjer kabesa di lista i Dico Eurico Monteiro pa ministru. Eurico, abo ken ku sa ta trata di stúpidu li sin? Eurico Monteiro risponde li, Eurico Monteiro, kenha ki bu sa ta trata di stúpidu? Abo bu mudjer tradu na Purtugal pa ben fika kabesa di lista di Abraão Vicente i abo komu ministru. Abo kuze ki bu sa ta ben ingana povu? Abo tene kafe, almosu, jantar, karu, tudu pagu, bu mudjer tudu pagu. Abo koitadu sa, sa pagu. Bu sa ta buza na vida di, di koitadus. Deus sta na seu ta odjau. N ta, N ka ta dizejau mal nau. N ka sta dizejau mal. Ma Deus sta na seu ta Justisa divina ten ki ser fetu. Deus ta faze justisa divina. Nu kontinua, nu kontinua. Di kualidadi ke ser kada vez mas midjor. Mas inpurtanti di nos é valoriza kabuverdianu. E da-l kualifikason. Ago valoriza kabuverdianu, xa-m fla nhos un koisa li. MPD ka ta valoriza kabuverdianu. Ken ki ten loja na, na Kabu Verdi interu? É ka so xinês? Ken ki ta kontrola barku di Kabu Verdi? É ka purtugês? Nhos ba ta responde-m. Ken ki ta kontrola otéis na Kabu Verdi? É ka europeus? Ken ki ta kontrola mar di Kabu Verdi? É ka Union Europeia? Ken ki ta kontrola aeroportu di Kabu Verdi? É kenha? É ka, é, é ka 20? Quem é que ta controla água de Cabo Verde? É ka português? É ka empresa maioritária portuguesa? Quem que ta controla a, banco e B, B e Atlântico? É ka português? Ka, banco Inter e Interatlântico? É ka português? É ka europeu? Quem que ta controla voo pa Cabo Verde? É ka EasyJet gosi? Kenha ki tene kes grandes lojas di produtos alimentar? É ka estranjeru? Abo si xinês ka leba papel higiênico, bu ta ba limpa ratxa uau ku pedra, ou ku papel higiênico ou ku saku simentu, sima na pasadu. Xinês ki ta leba papel ijiéniku, xinês ki ta leba farinha, xinês ta bende arroz, xinês ta bende asukra, xinês ta bende xinelu, xinês ta bende kalsinha, xinês ta bende trus, xinês ta bende tudu koiza. É stranjeru ki ta leba Kabu Verdi. Ninhun imigranti ka ten komu ten un enpreza di inportason pa Kabu Verdi. Kuzê ki imigranti ta manda? Bidon. Ba troka di papel 4 kontu. Bidon más X kontu. Ki nos nu sta na géra. Kel ki ta bendeba karu, kaixa ekonómika é di kenha? É ka europeu? Eurico Monteiro, ki kuidadu ku kabuverdianu ki nhos ten? MPD, kuzê ki MPD faze pa kabuverdianu na privatizason? Kabu Verdi interu é 40 milhões di dóla. Kenha ki ten el? E kel avion Kinger, 15 milhon di dóla. Kampu di ténis, ka sabe, 200 e tal mil kontu. E merkadu di koku, más 13 milhon di dóla. Abo, kuzê ki Eurico Monteiro sa ta papia? 50 milhões di dóla pa faze hospital di Ponta na 2016. Fazedu. Abo ta preokupa ku povu di Kabu Verdi sen hospital? Abo ta preokupa ku povu di Kabu Verdi sen kama di deta na hospital? Sen saboneti na hospital? Sen papel higiênico na hospital? Sen álcool na hospital? Sen toalha di limpa na hospital? Sen pasta di denti na hospital? Sen skova di denti na hospital? Sen koltxon linpu pa na hospital pa ka sen trubuseru, sen lensol, sen fonha, sen karinhu di duenti xinta pa ba toma banhu na hospital, hospital ku barata, hospital ku muskitu, hospital ku moska, hospital agua ta falta pa pa bota na pia. Ka ta toma banhu na un agu kenti nen agu friu pamodi ka ten kondisons, paredi tudu danadu. Abo ki kuzê ki bu sa ta fala bu ta inporta ku povu di Kabu Verdi? Kuzê ki MPD ta inporta ku povu? Xafaris ka ten agu, kaza di algen ka ten agu, lus ka ten. Gentis, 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 é kel kuza li ki es ta fla ki vós di povu é pizadu. Vós di povu é ka pizadu, mi sa ta fala modi ki un kapital algen sen lus ta vive, fogu algen sen lus ta vive, sen barku ela fogu, sen barku ela mai, sen barku ela problema di tudu manera. Abo ki inpurtansia ki bu ki guvernu di MPD da na da na familia? Agora, kanta termina vídeo, gente. Pamodi sabe, ao cabo e ao resto, na qualquer parte do mundo que está, me ta ser sempre útil a Cabo Verde. Agora, nhos oi, um jovem qualquer parte do mundo que aceita ser útil a Cabo Verde, Cabo Verde ka ser útil a nós. Eu rico. É ka nada não. Mi nka sa ta ben ku agressividade, nka sa ben ku nada. Mi sa ta falau como voz di povo. Eu rico. A mi é mais di povo que bo. Eurico, kel Eurico ki nhos nganaba nos ki bu lutá pa pa partidu úniku pa kai dimokrasia, bo bu ka ta sirvi. Abo abo é un mera mintira sakedu ta papia. Pamodi tudu ki bu papia é mintira. Ora ki un joven ki nhos Eurico Monteiro fazeba un vídeo ki el fla antis nhos ta fla ki nu tinha frontera fitxadu gosi ki nu abri frontera ki jovens sa ta sai jovens formadu el fla jovens formadu jovens kapasitadu abo jovens ki sai di Cabo Verde formadu na kuzê? Só se na bibi. Só se na droga, só se na paródia, só se na prostituição, só se na sexo. Jovens di Cabo Verde, gente, N sa fala nhos factos. Jovens di Cabo Verde dispreparado em todos os sentidos. Bu ta xinta ku um jovem di Cabo Verde pa nhos ten um conversa e ka ten conversa. Nem adulto, nem adulto di bu idade, bu ta atxa homi di idade di ku ta papia so di pikenas, katorzinha, di ki di kela, otu ta feita na 4 po, otu ta feita na 2 po, otu na Viagra, otu ta manda kumpra kes kuza artifisial. Abo Sosiedadi kabuverdiana pa bu xinta pa bu ten un diálugu ku kabésa tronku i menbru nen ku ministru nen ku nhos ka ta konsigi pamodi nhos ka ten óra ki bu ta ten un kapasidadi di bu pâpia koizas di kuandu eu éra pikenu eu pensava komu uma kriansa mas depois de ki eu sou adultu eu pensu komu un adultu é bíbliku abo ki ki diálugu ki bu ta ten ku un ómi na Kabu Verdi? Paicv, mpd, Benfica, Porto Sporting, Pequenas, paródia, festa, sexo. É kel-li é kel-li ki é konversa di ómi kriolu. Bo ka sabe ki fari go jóven. Bo jóven tene kabésa di. Jóven sa ta papia na un txeru di kokaína. Jóven sa ta pensa na fuma un pér, na faze un diabulitu, na na fuma un padja, na bebe se serveja, na un festival, na un karnaval, na un infirnal, na un ti es faze un un eli nhos odja voz di povu ten puder. Fogu a un anu i tal atras, kuazi dos anu, es fazeba un karnaval es poba uma tronku di pika mas grandi di ki un kar na un na un mo kes ta txoma kel koisa triladu ta pasa na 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 rua di São Filipe ku presidenti di kâmara ku vereadores tudu ta oia uma tronku di pika djentis ma djentis ami sa fala nhos faktus n ten ki fla nomi é pika ka sin djentis ke mas grandi di ki un kaza agora go ta pasa tudu algen ta odja ku mininu na kosta mi ki ben fazi live ki pidi pa presidenti di kâmara di Fogo Kel-li é sô na Fogu ki ta kontise própi. Ami di kel-li nunka N odja na nha vida. Inda algen di Fogu ta briga ki es sa ta faze kanpanha kóntra, kóntra, kóntra sida. Abo kanpanha kóntra sida kuma tronku. Gentis, gentis, Eurico, xa-m fla un koza li muitu klaru, povu di Kabu Verdi sta duenti. Povu di Kabu Verdi tene prubléma, tene traumas. Si nen agu e ka tene di bebe, kuze ku ta spera? Joven ta tirmina skola, ka ten trabadju. Joven ta tirmina skola ku mininu na bariga. Bu sabe kuze ki kela? Sen riseita. Ah, joven ta ba ospital, ka ten kondisons na ospital pa el, purke ka ten dinheru di paga senha, e pa la pidi. E ka ten dinheru di kunpra midikamentu, e pa len txora família na Facebook. Nos imigranti ta manda dinheru pa midikamentu, nos imigranti ta manda tilifoni, ala N ta ben manda tilifoni pa nhas família na Kabu Verdi. Mi ku nha irmon, nu ten ki ben manda iPhone pamodi es prisiza di iPhone. Nu ten ki ben manda iPad pamodi es prisiza pa es pode ba skola kel. Nu ten ki manda un dinheru riba del pa es pode ten kondisons di es kunpra kel ki es nisisita. Ki nen fidju é ka di meu. Nhos sa ta odja un situason ki si kre nha sobrinhu, ami N tene nha fidju na Purtugal, ta mesta, N ten un fidju li. Nhos odja un situason, en vez di N sa ta preokupa na ku nha fidju, N sa preokupa ku fidju di di nhas irmon ki sta na Kabu Verdi ki ki nha família sima pamodi kel kondison ka sta. Algen na ospital ta móre ta spera evakuason diku. Agora pa vídeo ka fika longu, gentis, pa vídeo ka fika más longu, pa fika kurtu pa nos tudu ten asesu a el, nhos obi kel para li dja tirmina, xa-m pa nhos kenha é diku. Eurico Monteiro é un ómen ki studa la di Txada Santu Antóniu, e kria na un família umildi, e ben di un família umildi, nhos para li, e ben di un família umildi, dretu, N konxe se pai, N konxe se mai, N konxe ses loja, N konxe ses varanda, N konxe Maria Reguê ki ta mora pa tras na primeru andar, N konxe se kaza, família dretu. Li é ka família ki sta papiadu. Eurico Monteiro studa, forma komu advogadu, e ba pa Kabu Verdi, e tivi na un épuka di kes revelia di partidu úniku, el é un di kes ki senpri rebilia purki e ta kridita ki povu debe ten liberdadi. Ma Eurico Monteiro faze o mesmu ki PAIGC sa fazeba na kel tenpu. El entra e ka kre sai, el e ka kre seta povu. Nton PAIC, PAIGC na kel tenpu ben di luta, PAIGC ben ku regras, ku leis, ku ku prublemas mesmu. E nhos obi mas un koisa ke sa papia. Ok, kel kel é otu kuza. Naturalmente ku vários organismos internacionais também nas matérias. E portanto é que fora de es de contas nacionais de estatísticas de números também desejo, também aspiração, também interpretações, também portanto narrativas. E N ta atxa ma pode criado todas as alternativas políticas que é necessário. Eli, nhos obi li, omi li ka sa kualifikadu de papia. Eurico Monteiro ka sa kualifikadu pamodi e sa ta vive na un mundu di na un mundu ki ka izisti ki é pa guvernu di MPD sai. Tudu mundu sa ta odja kel-li. Dja nho obi Eurico. Agora nu pensa, e studa, e forma advogasia. E ba pa Kabu Verdi dizenpenha funson di advogasia. Alén ki ten txeu kontraversa sobri se ael komu advogadu. N ten alguns kuzas ki ka ba N ka sta ben entra profundu pa kau ka baradja porque kau ta fika feiu. Po N ten monti dukumentus ki bu sabe ami é vós di povu nton tudu algen ta manda-m dukumentu di kantu e ba difende kantu keli al algen ki perde di algen ki N ka sta bai nen na el Eurico Monteiro ma ku prova bu sa ta obi ku prova ku dukumentu. Ma kel-li N ka sta bai nel. N sta ta ben papia na kel ki nho li é nes mumentu li, ki é más inpurtanti. Eurico Monteiro ben entra na mpd. Mpd ku Carlos Veiga, Renato Cardoso matadu, ka sabedu pamodi, isu tal, nu pasa riba di kel-la. Mpd na 90 ganha maioria kualifikada. Eurico Monteiro éra lista di mpd. Axu ki éra ministru di Justisa. Ministru di Justisa, Eurico Monteiro, Carlos Veiga, Primeiro-Ministru, Agualberto, Visi-Primeiro-Ministru, kes otus ministru, tudu, tudu kes otus, kada un dadu ses ária. Eurico Monteiro dizinpenha funson dentru di mpd, na fin e kaba ta ten prublema ku Carlos Veiga. N sa ta fala nhos real ka? E tive problema ku mpd por causa dentro di mpd como é um partido di corrupto, é um partido di bandido, mpd é um partido di corrupto. Nton es da problema pamodi desapareceba 2 milhon di dólar di Enacol, 2 milhon di dólar di casa, kel avion casa ki es bendeba, empa ki bendedu, propriedades di empa ti na Paraguai. Terrenos, é um monte de coisa, não tem um monte de dados, um monte de... E alguém só na col que vendedo transcor tudo aquele panorama que Carlos Veiga romba por completo. Barco que vendedo, vendedo barco, vendedo avião. Na MPD es bende kuazi, ma es, es xinta es bende. Pamodi primeira venda di Cabo Verde ku Eurico Monteiro, Carlos Veiga, Gualberto, tudu kel governo di MPD. Eurico Monteiro ben da problema. Eurico, anho é pa nhu tinha vergonha na rosto. Eu sei porquê. Ami N ka ten vergonha di nho no, pa o dia ki nhu nkontra ku mi, nhu ten ki labanta rostu pa nhu djobe-m dentu di odju pa nhu oia pamodi ami N ka ten nada kontra nho. Eurico Monteiro sai di mpd kria pcd, é mintira ou verdadi? Eurico Monteiro sai di mpd kria pcd pa da mpd na txon. E Jacinto Santos, ki é más un omen ki kredu, Ke di mpd kria PRD, Partidu Republikanu Dimokrátiku. No, pcd é Partidu Konverjênsia Dimokrátiku. Eurico Monteiro é prezidenti di pcd. Xa-m ba ta lê kumentáriu li pa mi ri. Filmi, filmi sen kumesa lo. Nen kumesa filmi. Ami, na 90, Ami na 90. Nhos obi, ami na 90, ami na 90, N apoia Eurico Monteiro. Eurico, mi bu pon akredita na bo ki N ba da voto na PCD. I N bisti bu kamizola. Xa N lembra kel kamizola era modi propi. N ten toma kel kamizola i ti N da volta, volta praia, volta ilha, N anda pe na txon. Nu fazeba kumísiu la na undi ki era frenti Amílcar Cabral, ki Xandinhu ba kantaba. Tudu nos. Xa-m oia si nha kuza sa ta parse dretu. Ah, N sta na otu vídiu. É, kel-li é otu vídiu ki N sta na el. Para di djenti. É, ami kel-li kuzê ki sta kontise ku nha tilifoni própi, ku nha Facebook. Para, sin, el li. Nton, nhos oia di djenti. Eurico Monteiro, ami bu disgrasia-m. Ami na kel époka, mi éra rapasinhu. Foi na 96, acho 96, 95, 96. Anho nhu pon kore tras di nho. Nhu pon grita viva PCD. Nhu fazen akredita na nho. Nhu fazen akredita na bu partidu. Gosi N ta fla-u en omi ki ka ten vergonha. Porque mi na mai tanbe djuda bu PCD na mai na kampanha. N faze tudu pa PCD. Ami bu maguan, bu faze-m dizakredita na PAICV, na MPD, na tudu kes otus partidu, CID, pa N akredita na PCD, na nho. Anho é un mau pulítiku. Anho é un ómi ki ta konta mintira. Purki nhu kria un partidu, bu faze-m akredita nel. Ka ten ningen da frenti di juiz propi N ta prova pamodi mi N ta lenbra di tudu kes kumísiu. N anda ku bu partidu braku braku, rapasinhu ta djuda-u. Pamodi pcd sa ta traze Partidu Konverjênsia Dimokrata sa ta trazeba mudansa pa Kabu Verdi. Abo mudansa é bu torna entra na mpd? Kel-li ta txomadu falta di karáter. Kel-li ta txomadu falta di konvikson, falta di sabedoria, falta di foku i diterminason. Anho é moda un ventu, kóre tras di ventu, bu ta doda. Bu ka pode kore tras di ventu. Eurico Monteiro é un vergonha di politiku di Kabu Verdi. Purki e kria un partidu ki é pcd, ki poi povu ta kridita na el, e faze kumísiu, e faze palestra, e faze workshop, e faze ba tilivizon, e ba rádiu, tudu kau. E fla ki mpd É un partidu ki ta bende povu di Kabu Verdi. E fla ki mpd é un partidu ki ta rabenta ku kofri di Stadu di Kabu Verdi. Mpd é un partidu di ditadura. Mpd é un partidu ki ta vive di ostentason di fundu du Stadu. É un partidu ki ta vive di inprensa. É un partidu na undi ki ten Carlos Veiga komu Primeiro-Ministru ki é un ditador. PMPD é um mau pa abo bu faze campanha contra mau partido que é de MPD caba go incrível gosi go yo meti go kel cau dentro del abo ka tem bu ka tem postura de um político bo é Martin Luther King faze kela bo é Amílcar Cabral faze kela Bo é Che Guevara faze kela, bo é Nelson Mandela faze kela, bo é George Washington faze kela, bo é Jefferson faze kela, bo é, bo é un karker di kes Lincoln faze kela, bo odja un karker di kes grandis omis na vida pulítika di se país faze kela. Ta sai di un partidu, ta kria un partidu kontra guvernu, kaba gosi di bu ta sta dentu di rabu metedu dentu di kel guvernu ki abo bu saiba pa bu ba faze bu PCD. Ago u ki é inkrivel go. Modi ki un prizidenti di un partidu ta faze kanpanha pa prizidenti di otu partidu? Eurico, bu ka ta xinti vergonha di es li? Eurico é prizidenti di pcd. Kel omi li, nhos para li. Gentis, mi N ka sta disrispeta nau. Nhos para li, gentis. Nhos para di Nhos para di N poi se fotu ki nhos ta pode odja el é kenha, purki mi N sta li klaru. N ka, N ka sta li na mintira no. Nu odja. Nu para. Es omi li. Es omi li é prizidenti di pcd, Partidu Konverjênsia Dimokrata. Modi ki el goi ta sta go ta faze kanpanha pa partidu Movimentu para Dimokrasia? Nhos risponde li. Txê, nhos risponde-l. Nhos risponde-l. Abo ki dia Cristiano Ronaldo na Real Madrid ba faze kanpanha pa Barcelona? Rui Costa, presidenti di, di Benfica, ta faze publicidade pa Porto ou pa Sporting? Responde-m. Abo ki dia, ki dia ki bu ta odja presidenti di un partidu ta faze kanpanha pa otu partidu? Gentis, Eurico Monteiro sta dizorientadu. Será ki ka ten algu involvidu ki pode pô leba-l pa tribunal? Kuantu é, kuantu é embaixador di Cabo Verde na Portugal, ku se mandatu di embaixador na Portugal, es bende propriedadi di Stadu di Cabo Verde. I ningen ka sabe kantu ki foi bendedu, ken ki kunpra-l. Será ki Eurico Monteiro ka ten otu karga pa el ben na un inkéritu sobri ô un invistigason profundu di u ke el estaba na komu embaixador di Kabu Verdi na Portugal ki ta leba-l pa tribunal? N sa ta faze es pergunta li purki é ka normal pa Eurico Monteiro gosi li en vez di sa ta pensa na pcd el sta ta difende Ulisses Correia Silva. Abo é presidenti di un partidu, ago sa difende presidenti di otu partidu. Kuzê ki sa ta kontise? Pulítikus di Kabu Verdi, Francisco dje ka baradja-s. Francisco dje, Francisco Carvalho é un ómi ki ten postura, é un ómi dignu, é un jóven di povu, é un jóven ki ta pâpia na língua sinplis ki tudu kabuverdianu ta ntende. Ta anda pé na txon, ka ten bisikleta, ka ten mota, ka ten karu, ka ten karta konduson, ta mora na ladera di subida di Vila Nova pa Ponta d'Água, ku se mai na se kaza. El é prizidenti di Kanbra di Kapital di Kabu Verdi. Francisco Carvalho ka ta konpara ku ninhun pulítiku jamais izistenti na Kabu Verdi. I si ka kudadu e ta ser primeru ministru e ta mora la na Vila Nova. Kel é un sinhor ki fla-m. E fla Francisco si ka kudadu e ta fika dentu di Vila Nova pela primeira vez un primeru ministru ta mora na Vila Nova. E ta kriadu tudu kondisons. Mora na un kaza grandi ô na un kaza pikinoti ô na modernia ka ta faze-u ser más intilijenti. Políticos de Cabo Verde, vocês são fracos. Porque vocês querem viver da modernia pensando que o estatuto social pode mudar. Mas o estatuto da caráter do defeito, do intelecto, fica o mesmo, ou pior. Nhos ta fika ku grandeza. Por isso que N ta fla, Eurico Monteiro é um vergonha odjau como um ministro ta papia ku jovem. Abo quando ki bu papia ku jovem? Quando bu direciona um palavra ku jovem? Abo como um embaixador, xa-m faze um pergunta li. Ok, tudu kumunidadi kabuverdiana na Portugal jovem, algun dia Eurico Monteiro marka algun audiênsia ô marka algun palestra ô workshop ku jovens kabuverdianus nasidu na Portugal pa el papia kel? Nunka! Nunka Eurico Monteiro teve um teve uma conversa com os jovens em Portugal, os, os nascidos em Portugal, em Portugal. Impossível! Os jovens nascidos em Portugal nunca conheceram Eurico Monteiro, nunca fizeram alguma palestra, algum encontro. Nada, numa política dos nascidos em Portugal, filhos dos cabo-verdianos, sangue dos cabo-verdianos. Nunca que ela acontece. Gente, nunca que ela acontece. Nunca aconteceu isso em, Cabo, em Portugal e em Cabo Verde. Nunca. Nunca Eurico Monteiro falou com jovens. Só agora que ele quer fazer isso. Quem é que está na Portugal para falar aquilo? Kenha ki ta sta na Kabu, na Purtugal, ki nase na Purtugal, ô studantis ki ba studa na Purtugal, nhos fla-m ki dia ki Eurico Monteiro tive algun enkontru ku studantis kabuverdianu ki nase ô ka na Purtugal, ki nase na Kabu Verdi, ki ba studa na Purtugal, tive algun palestra sobri, sobri, un palestra ku, ku embaixador di Kabu Verdi. E ta suku, el, algen ta marka audiênsia kel, e ka ta, e ka ta, ka ten, ka ten tenpu. E ka ta sana, e ka ta kuida di nen duentis ki ta ivakuadu, embaixada ta abandona, algen ta fika dentu di ospital abandonadu, algen ta tradu di ospital ta enviadu pa Kabu Verdi ma ka ten kondisons, dívidas, problemas ku mandatu di Eurico Monteiro komu embaixador na Portugal. Abo duenti na ospital ta mori, ta sufri, otu ta mandadu Kabu Verdi, anho komu embaixador nhu, nhu adjo bes. Eurico, Eurico, subi volumi di bu tilifoni, pamodi u ki N sa papia ku nho, N ka inventa no. É ka mintira no. Pa Deus, pa Deus ki izisti, N ka gosta di jura, pa Deus, pamodi u ki N sa fala ku nhos é pura verdadi. Nunka Eurico Monteiro apareseu na tilivizon o no jornal apresentar uma conferência ou palestra com os recém-nascidos em Portugal ou com os estudantes que foram estudar em Portugal. Nunca ele fez isso. Nunca aconteceu isso. Agora Eurico Monteiro gosta li que ele trado de Portugal. Dja el tradu di Purtugal komu enbaixador, dja el lebadu pa ministru. Ago gosi, go ke sen papia ku joven, ke se ta ben go trazi go kuze? Ese Eurico, abo po papia ku joven sobri un mandatu di MPD, bu ten ki papia-l di mandatu 2016 a 2021, 2021 a 2024. Abo bu ka ten ki ben papia-l di futuru, pamodi bo dja u manda 4 anu. Dja u manda ku 5 anu, dja u manda mas 5 anu. Sa ta fazi pa tudu 9 anu i tal, sen ten 10 anu. Abo 10 anu bu, bu ka papia joven di keda pa fazi. Kantu joven ki trabadja? Kantu formason ki dadu pa joven? Kantu liseus ki abridu? Kantu universidadi ki abridu? Kantu oportunidadi di formason? Ki formason ki dadu? Ki empresas? Ki bolsas ki dadu? Ki empréstimu na banku? Kreditus? Kuze ki fazedu na kel 9 anu pa jovens di Kabu Verdi? Matadu Giovanni otus jovens e ka difendi nos joven. Abo li algen ta flau na live li, oi li Eurico Monteiro. Nhos oi li. Nhos odja. Matadu Giovanni na Portugal, Eurico Monteiro meti rabu dentro di rabu ka papia. Eurico Monteiro, Giovanni é um jovem. Ya. N ta txiga na kel ponto la, ma N lembra del gosi li go. Eurico Monteiro, ki jovem ki bu ta pensa nel? Tudu kel djentis, N sa termina vídeo, tudu es prublema li é Francisco Carvalho. Tudu es prublema ki sa ta ten na Kabu Verdi, na pulítikus di Kabu Verdi, dja es ka bira dodu di MPD, es sta tudu baradjadu, é Francisco Carvalho. É pamodi Francisco Carvalho sta ku povu. Francisco Carvalho ka ten dinheru, Francisco Carvalho ka ten puder. Puder di Francisco Carvalho é povu. É algen ki skodje-l. Francisco Carvalho ka paga ningen. E ka kria nun palestra pa el ba paga algen pa bai. Es es ta paga algen pa bisti kamizola, es ta paga algen pa bai, es ta paga. Es, abo, kuze ki es guvernu li sa ta faze? El e pensa pamodi el ta ganha ku dinheru. Bu ka sa ganha ku dinheru, nau. Pamodi na fin nhos ta para tudu na tribunal. Pamodi tribunal é pa undi ki ta ba fazedu tudu kes inkéritu. Bu mandatu na Purtugal ten ki ba pasadu penti finu, pamodi kontese txeu kuza ki N ka meste papia di si li. Txeu kuza pasa na mandatu di Eurico Monteiro komu enbaixador na Purtugal, koizas gravi ki ten ki ba pasadu. Pur izénplu, kel venda di di mobiliáriu di di enbaixada. É di bu mai? É di bu pai? Bu kunpra-l? Bu faze-l? Ken ki foi na meiu intermediáriu? Ken ki kunpra-l? Kantu é presu? Kual é kritériu? Kual é dosiê? Ha? Ker dizer, é un país di lokura. E Eurico Monteiro sa ngana joven. Abo jovens di Kabu Verdi tene oportunidadi na Kabu Verdi? Abo jo 45 mil postus di trabadju dadu trabadju, dadu postu. Bo ki é joven tudu, kel ki sa trabadja ba pa dizenpregu. Ai Eurico Monteiro, ka ta dau vergonha? Eurico Monteiro, subi volume di bu tilifoni, toma vergonha na rostu. Deus sta omi grandi, bu ka mininu, bu ni ka rapasinhu. Rapasinhu, un joven, mo Abraão Vicente, pode konta mintira, kuzê ke, ma bu sta omi grandi. E quando ki nhu ta para? É na kaxon? É un koiza tristi i lamentável. Pulítikus di Kabu Verdi meste tomadu midida kes. Nu ka pode ten pulítiku ta konta mintira diskankarada na rostu di algen. I kaba un koiza. Anhos é un prigu pa jóven. Anho la, nhos ta ser un prigu pa jóven. Abo na 10 anu bu ka da-l nada, gosi bu sen pensa go pamodi bu sta koredu kel pa pode ba xinta, pa nhos ba xinta na tribunal pa nhos pode responde kistons ki bu sa ta pensa komu você invisti na jóven. Abo sa invisti na jovem di dis 5 anu, 2 anu, mi nka si kuse ki sa ben kontise, ma algu, xa-m fla nhos, xa-m fla nhos tudu un koiza, algu tristi sta pa kontise. Djenti, nhos obi li, algu tristi sta pa kontise, N ka ten nada fla. Algu tristi sta pa kontise, ma Deus ta traze se justisa divina. N ka sabe. Modi ki ta ben fikadu? Ma algu tristi sa ta ben kontise. Pamodi kuzê ki nhos faze povu di Kabu Verdi, nhos ta paga-l moku. Akredita kuzê ki N sta fla nhos. Nhos moku, Olavo, Ulisses, Abraão i, i Anhó, tudu nhos, Filomeno, moku, moku di nhos ka ta fika nen un. Pamodi kuzê ki nhos faze pa povu di Kabu Verdi, ti imigranti sufri ku nhos. Nhos tra-nu ti avion di Merka pa Kabu Verdi. Anhos é mau. I nhos subi-nu taxas alfandegáriu. Nhos bende-nu bilheti sen avion. Nhos ta debe, nhos rouba imigranti na bolsu. Nhos bende bilheti di Merka pa Kabu Verdi i vôus di di Praia pa Fogu, di Praia pa Maio, di Praia pa São Vicente. Ka ten barku, ka ten avion, ka ten nen avion pa sai di Merka. Algen fika perdedu di otu 800 kontu, otu fika, es é 5 família, faze 8 vezes 5, 4400 kontu. 4 mil kontu. Ten algen ki es é 10 família, faze 10 vezes 8. Te kanta dau 8, 8 mil kontu. Anhos é mau. Anhos é mau. Gentis, é txeu dimás. É txeu. Algen, gentis, são milhões ki governo di Cabo Verde rouba imigranti. Sem fala José Alfândega e Eurico Monteiro, dja sta bom des loucura di nhos li. Nhu a toma konta di pcd, Partido Convergência Democrata. Mpd ka di nho. Anho nhu abandona-s. Bo abandona barku, bo abandona luta. Gosi li Ulisses teneu moda un katxorinhu, ta da pa li, ta da pa la. Omi grandi, omi formadu, omi adivogadu. É un vergonha pa povu i nason di Kabu Verdi. Inda Ulisses perde 15 kambra. Nhos atxa pamodi nhos ta nundi nhos ta bai. Nhos ka ta skapa. Pur isu ki N ta fla imigranti, nos tudu ki sta li, nu ten ki djunta pa nu luta sériu pa nu kaba ku es situason di Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva ten ki xinta na tribunal pa presta tudu konta. Eurico Monteiro ten ki xinta na tribunal pa presta se konta tanbe. Olavo Correia ten ki xinta na tribunal pa presta se konta. Gentis, N sa fla pa presta konta. Mi N ka sa ta fla-u kuzê ki es faze. Mi ti inda N ka txoma-s di nómi. Tudu pulítiku ki kada un na se ária, Abraon Visenti ten ki xinta na tribunal. É tudu es moku pa pode aprizenta ses kónta, tintin pur tintin. Purki povu sta na mizéria pamodi disgrasia des govérnu. Un país perdidu. Nen agua, nen agua na tornera. Djentis, nen agua. Pur isu ki N ta pidi nhos, tudu ki sta li na live, nhos konpartilha. Nhos odja, matadu Giovanni i otus jovens, es ka difende nos joven. Eurico Monteiro, bo ka difende bu Patrício ki matadu kru, ka un, ka dos, ka tres, kru na Portugal. Ago bu ta ben fapian di joven? Bu atxa ki Deus sta kontenti abo komu embaixador? Abo é un vergonha, é un vergonha mesmu. Porque ami komu embaixador, N ka ta traze kel algen vida, ma midida ta tomadu. Anho nada nhu ka faze. Josi Neto morre na miséria, dentro do hospital. Anho komu embaixador, Josi Neto komu un homem, imagen di Cabo Verde, ku pode poba el na un grandi hospital pa el salvaba. Si kre Josi Neto ten se kabesa rixu, ta faze u ki for, ma el fika na memória di nos tudu, el karega bandera pa tudu kantu. Kuze ki nhu faze? Kuze ki nhu faze? Anho komu embaixador. Bu ka sabe kuze ki é embaixador? Xa-m splika djentis, povu di Kabu Verdi, xa-m splika nhos kuzê ki é un enbaixador. Un enbaixador, el é prizidenti, el é primeru-ministru, el é guvernu, el é nason kabuverdiana, é tiritóriu di Kabu Verdi. Kel-li ki é sinbulu di un enbaixador. Un enbaixador ta perde nómi, el ta fika se nómi Kabu Verdi. Un enbaixador ta trabadja El é ta reprezenta país, el ka ta reprezenta se opinion. Mas el e pode papia ku Ulisses. Kantu Giovanni matadu, prusedimentu ki es podia tomaba, e podia kumunikaba ku Ulisses Correia Silva. Ma kuzê ki Ulisses ta faze? Nada. Kantu Jorge Neto ser internadu, aí el podia txomaba Ulisses e flaba Ulisses, Ulisses, nu tene Jorge Neto internadu, el sta na mau kondisons, si nu ka tra-l el pode móre, ami N pode da un aval, N leba-l pa un otu ospital más putenti. El ta ser risibidu purkauza nu ta risponsabiliza pa el. Kel-la el ka faze. Di kel otu ki matadu, primu di Araújo, kel Araújo ki matadu kru, matadu ku faka kru. Anho embaixador. Matadu un, matadu dos, matadu tres. Kes tres algen N sabe. Un é nha primu Araújo. Giovanni ku mas un mos, N ka sta lenbra se nomi. Kuzê ki nhu faze? Agora gosi sabe nin na Cabo Verde pa fla mo ta preocupa ku jovens di Cabo Verde. Abo vida kes ki morre bu ka preocupa, bu preocupa kes go ki sta go na Cabo Verde. É triste e lamentável. Gentis, nos tudo ki ta acredita na Francisco Carvalho, nu ten ki labanta pa nu avota, nu ten ki labanta pa recenseamento, pamodi nu ten ki kumesa ja ta papia sobri recenseamento. Pa tudu algen resensia pa pode tra Ulisses ku maioria kualifikada. Maioria kualifikada, maioria kualifikada. Ka absolutu nau, kualifikada. Purki so si nu ta pode leba-s pa tribunal. Tribunal é ka kadia, tribunal é so pa es ba presta konta. Tribunal di Kontas. Francisco ta poi se presidenti di Tribunal di Kontas porque e fla ki devia serba votadu, ma komu e ta txiga e ta entra ten ki ten presidenti di di Tribunal di Kontas. Tribunal di Kontas Francisco ta skodje sen se representanti di Tribunal di Kontas ten ki sta la kel algen ki Francisco ta da konfiansa pa txoma Procurador Geral da República tanbe Landim pa sai pa pode ben panhadu ti Landim é kapaz di ba xinta pamodi ten algu del tanbe. Pamodi es governu li mata tudu i todos. É un governu ki tene Cabo Verde na miséria. Gentis, nhos tudu nhos konpartilha es vídeo li. Eurico Monteiro, nhu ba toka lata. Kel-li ki N ta fla nho. Pamodi di mintira dja sta bon. Nho omi grandi ta entra kaza di 70 inda nhu sta na mintira omi é triste propi nton ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti muitu boa tardi trankilu deus ku nos gentis nhos konpartilha txau txau deus ku nos.